Bagian berganti dengan ruang komersil. Sadarkah kalian rintih? Tanah ini adalah tempatku dilahirkan. Bersatu padu untuk satu tujuan. Di kota ini tak pernah jemu, Utarakan dan menyanyikan. Ruang hidup karya Lia Wahab. Pagi tiba berteman mericik air wudhu. Dimulai dengan berkumur air yang kesat. Kubasuh wajah dengan air yang pekat dan berbau. Air yang terjamah banyak konsentrat. Matahari mulai berseri di antara asap yang meninggi. Saat mereka bergerak, saat itu pula gas beracun menyeruak. Sungguh langitku tak lagi suci, sesuci saatku belajar berpijak. Ruang hijau tempat kami berlarian saat kecil berubah jadi sekat yang bikin penat. Sebagian berganti dengan ruang komersil. Siapa punya tempat dapat untung berlipat-lipat. Sedikit saja ruang hijau itu tersisa. Semakin ramai juga dengan aneka warna. Bukan bunga, tapi sampah berbagai rupa. Mereka melemparnya tanpa rasa berdosa. Pasir-pasir di sisi sungai menghilang perlahan, berganti menjadi kokoh bangunan, berganti menjadi simpanan uang miliaran, berganti menjadi kendaraan yang super nyaman. Kita tertawa di atas rusaknya air, tanah, dan udara. Merasa pongah merusak bumi yang dipijak. Kita terlupa. Kita telah merusak harta teristimewa. Ruang hidup yang tak akan ada penggantinya. Sehebat apapun otak kita bekerja, menciptakan teknologi berbagai rupa, mencari ruang hidup lainnya di penjuru semesta. Satu yang harus kita camkan, ini bumi kita. Ayo jaga, ayo sayangi ruang hidup milik kita. Ruang hidup tempat aku, kamu, kita bertemu. Ruang hidup tempat kita menghabiskan sisa usia. Warisan bagi anak cucu kita. Kalau bukan kita, siapa lagi? Bumi sedang sakit. Kawan, sudah kenalkah kau dengan tempatmu berpijak dari lahir hingga nanti mati? Salah satu galaksi ciptaan Tuhan untuk kita tempati, kita jaga agar tetap lestari. Permukaannya dihiasi gunung yang kokoh, lautan yang mempesona, dan hutan hijau yang menenangkan. Namun, kini bumi sedang sakit.
Sadarkah kalian rintihnya yang menyayat? Karena ulah manusia yang serakah, tak tahu terima kasih dengan menjaga bumi sepenuh hati. Membuang sampah seenaknya. Sampah ada di mana-mana, di gunung, lautan, bahkan lorong-lorong yang terjamah manusia. Polusi menyelimuti, karbon dioksida dibiarkan merajalela. Sementara hutan tumbuhan mangrove dibabati, padahal darinya oksigen yang kita hirup ini diproduksi. Ada banyak kegiatan manusia yang membuat bumi semakin terluka. Bila saja kita mau mendengar rintihnya, pasti ikut meneteskan air mata. Manusia yang semena-mena seakan lupa kalau kita yang menumpang di bumi ini. Kita sungguh egois, tak peduli luka yang dialami bumi. Hingga akhirnya perubahan iklim menghajar kita. Cuaca yang tak menentu, pemanasan global melanda. Ini ancaman. Tak sadarkah kita, kehidupan ini bisa binasa karena fosil seperti minyak, gas, dan batu bara terus berlanjut. Efek rumah kaca semakin mengena. Di belahan bumi sana, banjir, naiknya air laut, longsor, dan angin kencang, serta kekeringan melanda. Dampak perubahan iklim bagi keamanan pangan global, kesehatan manusia, dan ekonomi. Mari kita selamatkan bumi. Kalian jangan hanya diam saja. Mulailah dari hal-hal kecil. Hemat energi adalah atau jalan kaki. Kurangi sampah, jangan buang sembarangan. Gunakan produk ramah lingkungan, akhiri penggunaan plastik sekali pakai, tanamlah pohon, hijaukan kembali bumi, agar di pagi hari kicau burung bisa lagi kita nikmati. Mari kita sembuhkan bumi, karena masa depan bumi dalam genggaman kita. Terima kasih. Puisi Tanah Ini karya Syaiful Anam. Tanah ini adalah tempatku dilahirkan. Tumbuh subur menuai berjuta harapan. Padi, jagung, palawija, dan semua pertanian menghijaukan alam, merintis bekal masa depan. Tanah ini adalah tempatku menghibur diri. Keelokan alamnya menyejukkan hati. Pohon, rumput, hutan, dan semua penghijauan menebar keindahan, menjaga aset regenerasi. Tanah ini sekarang liar. Dirusak tangan-tangan kasar, mengoyak hutan, menghabisi semak belukar, menggundulnya, menebar sampah, bahkan dibakar. Tanah ini akan lenyap, pandangan alam hanya berupa asap. Mereka yang berpolitik memilih senyap, rakyat bertebaran mati, menanggung azab. Wahai Sang Kasih Sayang, mengapa engkau memberi kami makhluk penentang?
doa kami akan terus membentang untuk alam kami indah dan rindang. Kudus, 25 Juni 2023, Taman DPR Kudus. Legusti Puisia, Les Bumi Kudus. Episode kelima, Hari Lingkungan Hidup Sedunia. Sebuah sajak. Adipura, kebanggaan kota kita. Berdiri megah di tengah-tengah taman kota yang indah, tinggi, besar, menjulang, tampak gagah, membuat takjub setiap mata yang memandang. Hasil kerja keras para pejabat terpandang. Tugu Adipura bukanlah monumen tanpa arti. Ia adalah simbol prestasi sang bupati dikejar dengan program pembangunan sana sini. Menata kebersihan kota agar lingkungan tetap asri. Saat penilaian segera datang, persiapan fisik non-fisik dilakukan, kerja bakti diganggang, digalakkan, bangunan dan rumah-rumah sakit harus terlihat menawan, pasar-pasar harus tertata, bersih, bebas sampah dan kotoran. Pemukiman dan taman-taman tak luput dari perhatian. Berbagai dinas merapatkan barisan, bersatu padu untuk satu tujuan dari tingkat desa sampai kecamatan demi meraih Adipura berada di genggaman. Jika di titik hulu, gunung dan bukit terlihat gersang, tidak perlu menjadi sorotan perhatian. Sebab hutan yang botak, yang terkoyak, menjadi bagian penilaian. Adipura bukanlah pekerjaan pura-pura. Ia adalah simbol gengsi indahnya kota, cerminan lingkungan yang sehat dan tertata. Kunci menuju kekuasaan selanjutnya. Terima kasih. Aku mencintaimu, udara kudusku. Aku ingin menceritakannya dengan sederhana. Tetapi ternyata kau terlalu istimewa untuk diungkapkan dengan kata-kata. Kau lebih indah dari tulisan-tulisan ini, wahai kudusku. Betapa indahnya alam kota ini. Betapa sejuknya udara di kota ini. Sawah yang hijau, lereng yang bertingkat-tingkat, angin berhembus sepoi-sepoi. Berdiri ku di atas bebatuan dan air yang mengalir di bawah langit yang membentang luas.
merasakan sejuknya udara di lereng Muria. Aku benar-benar mencintaimu, benar-benar mencintai kudusku. Seperti derasnya air yang mengalir yang tak ada ujungnya. Pohon-pohon menghijaui setiap tingkat di lereng, menyejukkan mata, menghasut pikiran yang ruwet, merasakan ketenangan. Tidak hanya itu, aku mencintai kudusku dengan pesonanya, dengan keindahannya. Nyanyian-nyanyian yang setiap pagi ku dengar. Burung-burung berterbangan dengan riang. Hijau-hijau ku pandang. Beberapa petak sawah entah mana ujungnya. Sampai aku bisa melihat keindahan gunung di berbagai sudut. Padi-padi yang tumbuh menjulang menghasilkan butiran beras biar bisa dimakan. Bahkan di pengairan banyak berbagai jenis ikan. Ikan sepat, ikan betik katanya, munjair, kutuk, segala ikan ada di perairan sawah. Aku sangat mencintai, benar-benar mencintai keindahan Kudus. Rah tahu, Taman Adipura, Wonosoco, entah tak bisa dijelaskan berbagai keindahan di Kudusku. Aku benar-benar mencintai. Dan aku tidak perlu menggebu-gebu untuk mengutarakan cintaku pada Kudusku. Aku cukup mensyukuri nikmat Tuhan. Kudus 25 Juni 2023. Terima kasih. Kulihat taman bungaku, kupandang tak pernah jemu. Bunga-bunganya sangat cantik, tersiram oleh hujan rintik-rintik. Tamanku, jangan kau layu, kan ku siram setiap pagi, agar engkau mekar selalu, membuat bahagia sekujur hati. Tak kuhisap asap polusi. Aku hanya ingin menghisap daun-daun dari surga. Senja di Kota Kretek, kami selalu mengutarakan dan menyanyikan sesuatu tentang cinta. Entah itu mencintaimu dan mencintai orang lain. Tapi sesungguhnya yang harus kalian tahu dan kalian catat bukan hanya cinta untuk manusia. Melainkan kita mencoba untuk mencintai apa yang ada. Tak usah aku harus mundur ke belakang menceritakan tentang nenek moyang yang telah merawat alam ini sehingga kita punya sumber daya alam yang sangat limpah ruah. Tapi sekarang semuanya telah diganti, ditanami dengan ribuan tambang-tambang yang katanya mensejahterakan. Reformasi disampaikan. Tapi hingga kini
Gaji UMR tidak sebanding dengan kebutuhan sehari-hari. Industri, apalagi? Kita hanya menikmati bau kecoa, bau kencing para konglomerat yang hanya bisa dihitung dengan jari. 1, 2, 3, 4, 5, gar! Bangsaku bangsa konglomerat yang miskin tetap miskin. Hutanku akan selalu terbakar, yang hijau hanya slogan. Kudus, 25 Juni 2023, Abut SB Runcing. Terima kasih.